unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang. Welcome back to our channel guys. Pagyamanan kayo amin, anaya tamang tartarabay, iti drama tayo nga unay daytan kaka ken anara artinamnama. Ket ag shout out tayo man papagayam. Agibasa tayo kadagiti comment, shout outan tayo. Okay, so kuna ni pagayam tayo Roselyn Hill. Happy listening to all. Thank you, pagayam. Kunamot ni pagayam, Imelda Velasquez. A good day, ma'am, sir. Naragsak ka pa nagdengdengag akanayon. Iti drama yo, habang madamat ti trabaho. Naragsak amalam, ma'am. God bless us always, kunana. Thank you so much, pagayam, Imelda. Sapay kumatata kayo nga listeners. Katag tultuloy, tingkay pa ng tarabay, kadag iti drama mi, tapos iti kastagat ma-inspire kami ang mga ramid pay iti ad-ado at drama episodes. Kuna ni pagayam Leonora Bautista, happy listening Ma'am Jor, thank you pagayam, nimot pagayam Jasmine Rivera, dati suki tayo dati pagayam, hello po ma'am and sir, naragsak ka pa nagdengdengag manan, kastamat, pagyamanan, iti kinaragsak yu akanayon amang tartarabay kadagiti drama ni. Kunapin ni pagayam tayo Roselyn Hill. Have a nice day po. Nice drama. Happy listening. Thank you kunana. Thank you mo pagayam mi Roselyn. Dagito suki tayo dagiti papagayam. Kuna ni pagayam Jasmine Rivera, kanayunan pa comment na naragsak apanagdengdengag manan ma'am and sir. Kunamot ni pagayam Ivy Gutierrez, listening here in Umingan, Pangasinan. So, kumusta kay amin dita papagayam dita Umingan, Pangasinan? Kan kadagiti kapangibang pay approve probinsya an ayat amang tartarabay kadagiti drama ti YouTube nang nangruna dati drama tayo nga unay daytan kaka. Kuna ni pagayam Lardizabal Rofel, happy listening here in Santo Domingo, Cabarogis, Quirino Province. Kumusta kay amin dita papagayam dita Cabarogis, Quirino Province. Thank you so much. Kada kay amin anayat amang tartarabay iti drama mi nga unay daytan kaka. Kunamot ni pagayam tayo Jose T2C4G kunana. Pagayam Jose. Kastiti kunana. Kuna ti managsigarilyo kan managinom ti arak narigat kano abiglaan nga ikaten. Apay nga siyak kunana. Mamaminsan ko nga inikat sigarilyo kan arak. Kalukwan dayjay narigat nga ikaten kunana mat. Adala ti tao daytan kunana. Gusto mo kit di pagayam ket thank you so much iti daytoy comment mo. Nasaya at launay. Kunana pay ngamin Ma'am Jor, lumahal da ti pamilyada i-priority da kumati, pamilyada bago bisyo ken barkada. Manalig sila sa Dios na lumikha. Pagyamanan unay iti daytoy comment mo pagayam Jose nagsaya at comment. Ket sapay la kuma tadagiti papagayam nga daan iti bisyo, inot yun nga, ikatunda ita. Makatulong kayo pa iti pamilyayo. Siyempre, amuyo ti arak nangina, ti sigarilyo nangina. Mano ti may sangas ti sigarilyo. Kunadamot nga 10 pesos ta. O, kat no makasanga pulo ka nga, iti may sangal daw, di 100. No ngay makalawas, di 700. No ngay makabulan, di nagado di jayan. Less than 3,000 ti mapupuoran. Sayang mo't papagayang magpaisto. So gusto niya ko na ni pagayang mo si no mahal mo ti pamilyam, ikatum tabisyong. Igatang mo langin at ikanong ti pamilyam, di ba? Ken, kunana manalig ka sa Diyos. Siyempre ti Diyos sana mo't akayat amadadaal ti, bagi tayo, babaan ka dagita bisyo. Iswa, no datayo, kat agbutin tayo iti Diyos, saan tayo akayat labsingan. Ti pagayatan nakas kumay ti panang dadaal tayo iti salon at tayo. Kat may sama din tabisyo amang dadaal. Data sigarilyo, at dati 5 asabidong dita, nalipat akong basta. Data kat hanlang nga nicotine ngamin, carbon monoxide, carbon dioxide, nanyapay data nga makadadaal. Makadadaal iti salon at papagayam. Di arak no basit okay lang, no moderate drinker ka okay lang. Ngam no malabsam mo't madadaal mo't laang ti bara ken ti bagis tayo, ti salon at tayo. So naragsak mo't ti
uminom iti arak no basit laeng kasjay pagpapudot laeng iti bagi pagpaimas lang iti panangan kunada huwag lang labsem tatanyaman analabas ket daket kanayunan pay a comment ni pagayam Imelda Velasquez. Blessed Sunday ma'am sir naragsa ka panagdengdengeg uray naladaw akon kunana okay laeng met pagayam amumimot akanayon at dumdumngeg ka ta suki kada kay amin papagayam suki mi iti unay daytan kaka pagyamanan da kay amin ken shout out kada kay amin dakkel support daytoy met panagdengegyo panag-comment ken panag-react dito YouTube kastamet ijay Facebook tayo kunana pa ipagayam tayo nga Imelda Velasquez dito Facebook met pudno launay ma'am adda pa nagbaliw ti biag no lakit din sa lukag ti may sa atao pudno dayta syempre no di kag trabaho awan ti sweldo ken uray met no adda sweldo no tila pa kay gasgas to met abisyo awan mo lang ti serbina manasaya at nagpaay iti salon at tayo ken agpaay iti pamilya tayo thank you pagayam Imelda shout out met papagayam kada Virginoses Rusio de la Peña, Margie Viernes Pinera. Ako nana na imbag arabitoy kakabsat, shout out. Kada kayo amin anayat apadak, amang subsubaybay iti amin dramada. So yung drama mi nga, unay daytan kaka. Shout out pay kini RG Okte. Thank you iti ayat yumot nga agkom-comment. Sapay kuma, tatuloy-tuloy day tapan ng tarabayo, kadagiti amin at drama ken vlogs, dito'y Jor Drama and Others, kastamot iti bangir, ijay profile tayo, Jocelyn Oblero Ramirez. Kung napay ni pagayam tayo, Rusio de la Peña, unay daytan kaka, ahaha, makapakatawa, ti amin at drama yo kabsat. Thank you, kabsat. Isulati dengdenggek aldaw ken rabii ay naunay daytan kaka thank you so much iti dayta support nga ipapaay mo pagayam Rusio shout out pa kadagiti daduma commenters tayo akas kada Lailani Balundo Leste Anita Vera Marciano Mariana Julie Aceret at dalagta ni pagayam tayo nga Imelda Velasquez. Thank you so much pagayam. Iti ayat mo amang subsuporta kadagiti vlogs ken drama mi. Uray ni pagayam Virginoses. Kastamot shout out ken ni pagayam Beatriz Grande Makapayag. Una yun managbabain. Awan mo't gayam bain na kunana. So, DJ may isang episode tayo. Nabuya ken nangagan na iso DJ managbabain. Shout out kini pagayam Ivy Nicanor. Ako nana ay unay daytan kaka. Apay kabuteng mo ti danum tata tadi kag digdigos. Tata kabayatan ak kabaelampay tagdigos ngagmaymay sa agdigos ka Tano sumalon at ka kunana met tumot kiti. Ala papagayam kat pagyamanan da kayo ken shout out kada kay amin reactors, commenters, likers, followers, subscribers, pagyamanan da kay amin. Daytoy panag-comment yo, dakil mo't atulong dayta papagayam, kat sapay la kumata, itultuloy yo ti, ag-react ka nag-comment, kadagiti amin, drama tayo. Unay daytan, kaka. Thank you so much. God bless us all. See you.